bayarok jotono lamsogani blog tabuk hingke chung khum kailena nai tongo hingke tam khumno kailena norangani video no paithakjara nai tongdi iko Sprite bottle thaisa nawina kha tabuk obono soldering bai phuklawi tongo hingke angom ta haike botolo khum kaimani hingke belai khan naithokjago khasiwi rok tongkhe hingke tabo obono joto phugina bai nai tongdi hingke iko naidi chini bottle jotono phugbai ready bai kha hingke tabo o bisingo tei kaisa bottle bwsa dawi runani bagui teibo haike phugui tongo o bottle bwsabo Sprite bottle ni no iko jotono rabaina kha tabo oro bottle bwsa dawi runai hingke danan sakang bottle bwsa wahaino suti niri kaisa dawi rukha tamni hingke aro bottle bwsa o tui rukhe a bottle bwsani a suti niri tui thop thop khaiui bottle kotoro hawo chokraina bagui dawi rukha tui dawi rukheno thop thop khaiui kosori tongnai hingke iko ang khum bosok bara khai sasobai tipika obno tabuk bottle sorabai runai aboni sakang ang bottle hapungsa khai dainanai ang saimano norok bo process na saimano haipano ang ja khai tongmani obno norok no bo phunugui tongkha norok ta selati ani lageo nai tongdi hingke obno hapungsa khai tight khai sugui dawi runai gaboni yagolo iko tabuk hingke ha sugbai kha khum kaisa khai sasobai joto jebelam tongmani wo sorabai runai ko obo ke tolago line khaijak orobo gaham ke ma danai ko dawi tongo almost no complete ang tutiyang kha hiki ko naidi complete ang bai kha naithok ang kha tabogoro tui dawi runai u je bottle bwsa damani oro tui dawi rekhe tabu bo thop thop khai kosor sinai jotono phung kaham iko naidi mia ang khum kaimani tini phungo khe joto bosok sakasi naisabai tongkha ageni simino bosogo bukhurei ganang hingke ba iko khana soni khe barisi tongano hingke obo hingke to ang dragon fruit bufang jerania thangpura exam runan thangpura paiti family indrongno phunukjangno iko obo no haino kairokha mia sairiko ke tini phungo ang iko rongno video khai phunugui tongkha ta omno ulo kaham ke kairunai tabo khe phungni mai tei jabayui iko ani dol thaipong rufaimani jalanya nai tongo belaino jat kaham pungobo koabo sikonluk ongjak naidi nuguino thogai thok togong tongkha hingke ang norokno test khai sawano thode thok thogya chai negrana thoksoka hingke tabo khe chung sairik ni kisa bazar thangui tonglaio kisa manui rok paijang nai tongo tabo khe dugmali hatini sokpai lekha hingke iko ani husband ni banta kaisa raincoat tui feleka tak rainy season hingke ba obo mas benango aboni bagai hingke boni tongo kaisa apan abo kacham khai thangka hingke tabung nangui tongkha hingke ba tui phaika o color hingke boni helmet bai mili tongkha hingke ba o color naina kha hingke tabuk je haike mankha haike no thebui tongrana tabuk to watui phaiya bla jefro watui phaipro karibui chum sinaita obo khe manai tui ro phaimani anaros thaiburui tei oro hingke thaipang buslui tongo hingke tei khe lebu tongo hingke tabuk chalanya bagai sanamlai tongo oro tabuk lebu ruui nei janai lebu rokhe markhe no thogo hingke angkhe anaros asuk thokjagya thokjak phano mane kom thokjago ta beshi chakhe obo buslai rok sajaw aboni bagai ang thokjak mani hingke watermelon dragon fruit pomegranate aborok se ang markhe no fruit ni bisingo hingke thokjago hingke oro tabuk lebu ruui chalai sinai hours later jotono no sanja kaham tabo khe horni maimui songnai ang hingke hatiro khaibai tui phaijak iko a kaham khai suina kha hingke tabuk sombai sotui fulina kha abno sernai serui tongsani yang muya suina jak hingke ani a baja monkhe songsinai muya hingke iko tui kutogrina kha ani a baja monjak hingke tui kutogrumani yagolo muya rokhe kaham ke daktuino mono ge aboni bagai hingke muya bai bo direct rumani muya bai tui bai haipano amta haike angasuk thokjagya iko somrui kutoglopsa monmani pore hingke mosobai berman rokhe thokogo sob ke mono aboni bagai hingke tabuk rubai kha kol sinai ang songke kobangkok amta haike mang songjago direct tui rubai boksajagya hingke
tui kutugrui mang boksa jagota hingke tabokhe khundrupui rui rusinai ani muya belai nyu bahai motom kha khundrupui bahai bai ang hose honteleo obo ang tikhe belai khen thokjago muya no hingke tini nani blog osung nang sinai chang mai salaigena tei nang jotono no hor kaham.